Fflint ar bel allan i Kane. Mae bel drwad rwan, Efia Duggan, cyfle fe mae Duggan, Bill yn cael ei arbed yn ôl i Duggan, dim camgymeriad tro yma, Elliot Duggan yn rhoi y Barri ar y blaen, smonach yn y cefn gan y Fflint, Bill yn cyrraedd Duggan, ergyd gyntaf o cael ei arbed, ond dim camgymeriad yr ail dro gan yr ymysodwr. Y Fflint dim, y Barri 1. Moody, allan rwan at Olabi ar ergyd, a mae'r bediad, mae Malkin wedi cael ei dynnu nôl yn ddiwir, ac mae Mr James yn pwyntio at y smotyn. Yr ergyd yn dod i mewn gan Olabi, a'r bediad campus gan Radcliffe, ond dim amheuaeth y fanna fod Malkin wedi cael ei dynnu nôl. Malkin yn erbyn Radcliffe, ac am yr ail wsos o'r bron, mae Joe Malkin yn rhwydo o'r smotyn, ac yn dod ar Fflint yn gyfartal. Dim camgymeriad yma gan ymyrosodwr. Alison McGehey, yn amser gan McGehey. Y bas hir, chwilio am Harry Dean. Dyna chi bas, Harry Dean! Ac mae Harry Dean y reiti yn ornel isa rwyd am gol gan y Fflint. O dyna chi bas o'r cefn gan Alison McGehey. Dean wedi wneud yr hediad tu fewn i'r amddiffyn. A dim camgymeriad ganddo fo. Bas i fyny, yn chwilio am Olabi ar ergyd, oddi ar y trawst. Dim gobaith y fanna gan Radcliffe, ond y ffodus i'r golwr. Mi ddoth y bel yn ôl oddi ar y trawst. Hughes, wedi gler rwan o flaen Ben Hughes. Y bas allan i Ajibola. Y Fflint rwan yn gwrthymosod. Yr ergyd isel dod i mewn y fanna gan Ajibola, ond yr ergyd yn cael ei arbed y fanna gan George Radcliffe. Gallan am gig gornel. Harry Dean yn y ffordd. Brain ar ergyd, dyna chi gol gan Owen Brain i gornel isa'r rwyd. Owen Brain y pigo'r bel i fyny. 5 llath ar 20 allan ar ongl, ac y bel yn fflachio heibio i George Radcliffe, ac mae'r Barri yn gyfartal. Cyfle yma i Michael George. Ei flaen o. George derbyn y bas yn ôl, a cyfle fanna i Duggan, bel syth at Jack Flint am arbediad gan y golwr. Gwaith da i lawr o dde gan y Barri, ac yr ergyd syth at Flint yn y gol, wel hwnna'n cyfle fanna. Sgwlion cael ei hyrddi mewn, sy'n at y poster gosam i dod. Dros ben pawb, os na gyfle yma, nag oes wir, Olabi methu troi. Traed hyfryd y fanna gan Moody, a bas ar draws i'r canol. Barri'n clirio, gwneud dal yna, na dim yn cael ei chlirio eto. Wel, gwaith gwych y fanna gan Moody, greu'r cyfle, troi ar ymyl y cwrt, bas ar draws i'r canol, ond ddim cweit y disgyn i Grys Du a Gwyn, ac y Barri'n clirio. Cael ei hyrddi mewn gan Moody. Nôl mae'n dod i Moody, sy'n cyfle am groesia tro yma. Mewn yn isal. Hoff ffordd teg at y postyn pella. Cyfle eiraidd y fanna i Namori Kane. A Namori Kane yn reit i heibio'r postyn. Kane yn ymestyn ella, ymestyn gormod. Ac yn methu reit i heibio i Radcliffe yn y gol. Sainty wedi gwneud rhediad sy'n mewn iddo fo. Sainty mewn i'r lle. Bas teg at y canol, teg at Callum Sainty. Wel am arbediad, a di perig dim drosodd arbediad eto gan Jack Flint, o mae yn cefn y rwyd rwan gan
Wel, Owen Bren unwaith eto, a mae ail o am y noson. A'r dryder i'r Barri. Wel, Callum Seinti, efo'r ergyd cyntaf cael ei arbed gan Jack Fflint yn wych. Seinti efo'r ail ergyd cael ei arbed gan Fflint, ond y trydydd tro yn disgwyl i Owen, disgyns ar i Owen Bren, a dim camgymeriad ganddo fo. Ac efo llai na 2 funud o'r 90 i chwarae, ydy'r Barri wedi dwyn y 3 pwynt